Droga była pusta i zasłana opadłym liściem tak obficie, że wyboje i głęboko powyżynane koleiny pokryły się rdzawo-złocistym kobiercem, pociętym gęstymi pręgami cieniów, jakie rzucały pnie topoli, bo słońce z boku świeciło. — Wio! Maluśka, wio! — świsnął batem i źrebica przez kilka stajań poszła raźniej, ale potem opadła i wlekła się wolno, bo droga, choć nieznacznie, szła pod wzgórza, na których czerniały lasy. Boryna, że go ta cisza mroczyła sennością, to poglądał przez kolumnadę topoli na pola pławiące się w różowym porankowym świetle, albo myśleć usiłował o sprawie zjewku, to o granuli, ale nie mógł sobie dać rady, tak go śpik morzył. Ptaszki ćwierkały w gałęziach, to czasem wiatr przegarnął leciuchnymi palcami po czubach drzew, że ino jaki taki listeczek, kiedy motyl złoty odrywał się od maci, spadał kolisto na drogę, albo i na zakurzone osty, co za ognionymi oczami kwiatów hardo patrzyły w słońce. A to pole zagwarzyły, poszemrały z cicha gałązkami i pomilkły kiej te kumy, co na podniesienie oczy podniesą, ręce rozłożą i westchną modlitewnie, a padną wnetki w proch przed majestatem ukrytym w tej złotej monstrancji, zawisłej nad ziemią świętą, nadrodzoną. Dopiero pod lasem przecknął na dobre i wstrzymał konia. Wschodzi nie z gorzy, szepnął, przyjrzawszy się pod światło szarym zagonom, ordzawionym krótką szczotką wschodzącego żyta. Kawał pola, a przyległo do mojego, kiedy kto z umysłu narządził. Żyto, widzi mi się, wczoraj posiały. Ogarnął porządliwym spojrzeniem zbronowane zagony, westchnął i wjechał w las. Poganiał często konia, bo droga szła po równym i twardsza była, tylko gęsto przerośnięta korzeniami, na których wóz podskakiwał i turkotał, ale już nie drzemał, owiany surowym i chłodnym dechem lasu. Bór był ogromny, stary, stał zbitą gęstwą w majestacie wieku i siły, drzewo przy drzewie, sama sosna prawie, a często dąb rosochaty i siwy ze starości, a czasem brzozy w białych koszulach z rozplecionymi warkoczami żółtymi, że to jesień już była. Podlejsze krzeje, koleszczyna, to karłowata grabina, to osiczyna drżąca tuliły się do czerwonych, potężnych pni, tak zwartych koronami i poplątanych gałęziami, że ino gdzie niegdzie przedzierało się słońce i pełzało niby złote pająki po mchach zielonych i paprociach zrudziałych. Zawsze mojego tu są cztery morgi, myślał i pożerał oczami las i już na oko wybierał, co najlepszy. No przecież Pan Jezus nie da nas ukrzywdzić, a bo i same się nie damy, nie? Dworowi widzi się dużo, a nam mało. Zarno moje cztery, a jagusinę będzie z morga, cztery i jedna. Wio, głupia. Sroków się będzie bojała, wio! Trzepnął ją batem, bo na suszce, co dźwigała Bożą mękę, kłóciły się sroki tak zajadle, aż źrebica strzygła uszami i przystawała. Srokowe wesele, deszczu będzie wiele. Przypiął parę batów źrebicy i jechał kłusem. Dobrze było już po ósmej, bo ludzie na polach siadali do śniadaniowych dwojaków, gdy wjeżdżał do Tymowa. Na puste uliczki obstawione pozapadanymi domostwami, co przysiadły niby stare przekupki nad rynsztokami pełnymi śmieci, kur, żydziąt obdartych i nierogacizny. Zaraz na wjeździe obstąpili go Żydzi i Żydówki. Nóż zaglądać do wasągu, macać pod grochowinami, pod siedzeniem, czy nie wiezie czego na sprzedań. A poszły parchy! Mruknął, wjeżdżając na rynek pod cień starych, poobdzieranych kasztanów, konających na środku placu, gdzie już stało kilkanaście wozów z wyprzęgniętymi końmi. I swój wasąg tam umieścił. Źrebicę wyłożył łbem do półkoszka, nasuł jej do kobiałki obroku, bat schował na dno pod siedzenie, otrzepał się ze słomy i ruszył prosto do mortki.
tam gdzie błyszczały trzy mosiężne talerze, aby się nieco przyogolić. Wyszedł wkrótce czysto ostrugany i tylko z jednym zacięciem na brodzie zalepionym papierem, przez który sączyła się krew. Sądy nie były jeszcze zaczęte, ale przed domem sądowym, co stał zaraz w rynku naprzeciw ogromnego poklasztornego kościoła, czekało już sporo narodu. Siedzieli na wydeptanych stopniach, to kupili się pod oknami i raz w raz zaglądali do środka. Kobiety zaś przykucnęły pod bielonymi ścianami, opuściły czerwone zapaski z głów na ramiona i rajcowały. Boryna, że dojrzał Jewkę z dzieckiem na ręku stojącą w gromadzie swoich świadków, to się zeźlił zarno, jako że skory był do złości, splunął i wszedł do sieni drugiej, biegnącej na przestrzał sądowego domostwa. Po lewej stronie był sąd, a po prawej mieszkał sekretarz, bo jakoż właśnie Jacek wyniósł samowar przed sam próg i tak go rozdmuchiwał cholewą zawzięcie, że dymił niby komin fabryczny. A co chwila ostry, gniewny głos krzyczał z głębi zadymionej sieni: Jacek, buciki panienkom, zaraz, zaraz. Samowar już niby wulkan huczał i buchał płomieniami. Jacek, wodę panu do mycia, dyć zaraz robi się wszystko, zrobi. I spocony, nieprzytomny ganiał po sieni, aż dudniło, powracał, dmuchał, znowu leciał, bo pani krzyczała: Jacek, kulfonie jeden, gdzie moje pończochy? Ale ścierwa, nie samowar. Trwało to wszystko dobrych parę pacierzy, albo i z koronkę, aż wreszcie drzwi sądowe się otwarły i naród począł napełniać dużą, wybieloną izbę. Jacek, już teraz jako woźny, boso, w modrych portkach i takimże lejbiku z mosiężnymi guzikami, z czerwoną, spoconą twarzą, którą raz w raz obcierał rękawem, uwijał się za czarnymi kratami dzielącymi izbę na dwie połowy i rzucał łbem, niby końkiej go giesł kąsi, bo połowę włosy spadały mu grzywą na oczy. To zaglądał ostrożnie do sąsiedniej stacji i potem siadał na chwilę pod zielonym piecem. A narodu się nawaliło, że ani palca wetknąć. I parli się coraz krzepciej za kraty, aż trzeszczały. Gwar zrazu cichy, podnosił się zwolna, szemrał, przewalał po izbie, huczał czasami, przechodził miejscami w kłótnie, że jakie takie mocne słowo padało, coraz gęściej. Żydzi szwargotali pod oknami, jakieś baby na głos opowiadały swoje krzywdy, jeszcze głośniej popłakiwały, ale nie można było rozeznać kto i gdzie, bo ciasnota była i głowa przy głowie jako ten zagon pełen maków czerwonych i kłosów żytnich, co go to wiatr żenie, on się zakolebie i gwarzy i szumi, a potem staje równo kłos przy kłosie. To znowu Jewka, dojrzawszy Borynę, wspartego o kraty, jęła dogadywać i wykrzykiwać na niego, że zeźlony odrzekł ostro: że milknij, szuko, bo ci gnatki porachuje, że rodzona nie pozna. A na to Jewka rozsrożona, nóż pazury wyciągać i drzeć się do niego przez gęstwę ludzką, aż jej chustka spadła z głowy i dzieciak się rozkrzyczał, że nie wiada na czym by się skończyło, gdy naraz Jacek się zerwał, otworzył drzwi i krzyknął: cicho i ta ścierwy! Panu sąd idzie!